Кванториум технопарка ҫӳрекен шӑпӑрлансен ашшӗ-амӑшӗн ачисемшӗн кулянма сӑлтав ҫук. Вӗсем вӑхӑта чӑнахах та интереслӗ те усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Паян килте ларнӑ тапхӑрта та. Добрый день, ребята! Сегодня опять в нашей белой студии мы продолжаем наши занятия по изготовлению моделей. Сегодняшняя наша тема – это будет изготовление модели планера с объемным крылом. Модель будет называться «Беркут». Ҫуллахи шӑрӑха пӑхмасӑр Кванториум технопаркра кунсерен мастер-классем иртеҫҫӗ. Куҫӑн майлӑ тӗл пулма ҫукки кулянтармасть вӗрентекенсене. Хӑйсен урокӗсене шӑпӑрлансем патне вӗсем видеокамера урлӑ илсе ҫитереҫҫӗ. Уроксене интернет уҫлӑхӗнче пӑхма май пурри уйрӑмах савӑнтарать шкул ачисене. Онлайн занятисем кӗҫӗн шкул ачисемпе аслӑрах ӳсӗмрисене те тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем занятисемпе уйрӑмах интересленнине палӑртать Кванториум технопаркӑн директорӗн ҫумӗ Анна Скворцова. Кунта пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерме те, вӗҫев аппарачӗсене конструкцилеме те вӗрентеҫҫӗ. Нанотехнологи, биотехнологи, программировани, лазерпа ӗҫлеме вӗрентекен курссене те килӗштерекен йышлӑ. Эпир хай-тек мастерскойра, хамӑр цехра тӗрлӗ япаласем ӑсталама юрататпӑр. Халӗ эпир ҫакӑн пек хитре япала лазер технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрлерӗмӗр. Ӑна хатӗрленӗ чухне эпир тӗрлӗ программӑсемпе усӑ куратпӑр. САПР программисем тетпӗр, система автоматического проектирования, е векторный программӑсемпе усӑ куратпӑр, вӑл Corel Draw. Ачасем ҫакӑн пек япала пӗр-икӗ заняти хушшинче тума пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем кӑмӑла каякан темӑсене суйласа ыйтусем пама та, сӳтсе явма та пултараҫҫӗ. Технопаркра иртекен мастер-классем тӳлевсӗр пулни ытларах шкул ачине явӑҫтарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Федорова. Я делаю.